तो मैं आप सबको हाथ जोड़ के अनुरोध करता हूँ, ये यहाँ से नफरत आता है, यहाँ से प्यार भी आता है। मेरे खिलाफ बहुत लोग उल्टा सीधा लिखते हैं, लेकिन I love everyone. I am not a communal fellow. I love everyone. I have friends. Paper में किसी ने लिखा कि ये अपने आप को महाराज बुलाता है। Most Chini bubagrani mukhangno nwng srapsa naisigwi tongwi naidi. Bo kok thaisa sana nangya hai se. Bini mukhangno nono kwbangma kok sawi rwo. Kha khamwi phaio bini mukhang nukha hai se. Bo chini bagwi bwswk kosto khai tong. Bo chini bagwi tam khlai tong. Bini mukhang joto sawi rwo. Kwbangma pressure twiwi poja twiwi tongjao khairokma singcha. Mayapsong, tini diboro mobile naite naite mokolni muktwi kwlai thang ang. Bahai khe bubagra live o phai samani norok jotono nukha na. Ang bo tamo saka norok jotono khnakha. Bini kok samano khnawi ani muktwi kwlai ya do. Bini mwkhangno naisigwi ani mokolni muktwi kwlai thangkha. Bahai khe ang bini mwkhangno naisigwi onek kwbangma kok uansukjak wngkha ta. Se bechara bubagra, chini rangchak, chini icon, chini gold. Bini o bokhorogo busuk poja hiligwi tongkha na o jorao. Busuk poja. Chwng habwi naimaya bini bisingo. Chwng habwi naimaya. Chwng bini bwkha bisingo chwng habwi maya hai se. Phiyaba bini bokhorogo jorao belai poja hilik wngwi tongo. Tamono twiwi chini Tiprasarokno twiwi. Bahai khlai Tiprasarokni o jwngjalni simi Tiprasarokno phiyoknai. Chwng chini phan, chini ichha, chini sadin khe tongnai. Abono twiwi busuk poja hilik wngwi tongkha na bini saka. Abo bo simi se saimano. Ang je bini mwkhangno nugwi kwbangma kok muitu, muitu mane uansukjak twi wngo ta. Naidi, bini chaitokmani bisingtwi Tiprasarok logi rimani bisingtwino chwng Tripura o kaisa laibuma o swikha je Tiprasani bisingo 13 jona MLA. Abo bubagrani bisingtwi. ADC jitikha ek masni bisingo hai se. Abo kaisa laibuma. Tini je o je wngwi phaimani, je jiti phaimani, manwi tongmani, abo je achieve wngmani saboni bagwi, tini bubagrani bagwi joto. Hingke tini aborok joto mane kothin kothin jaga se, belai kutuk kutuk jaga se chwng lai phaikha hinmani hai. Ha, tabuk naina khe turuk turuk thangnani samung tangwi thangnani haiya diba? Phiyaba aswk kosto lai phaiwi tabuk samung tangwi thangnani jorao bini dolni bisingo bo khapi laiya. Bo bai bo khapi laiya, bo bai bo kok samani cha laiya hinkhe o pressure bini saka thangya da tongna. Bini dol, je dolno bo samung tang rinani hinwi srishti khaio, je dolno bo borokni bagwi samung khlaithung hinwi srishti khlaio, swnamo, o dol bono ulta pressure rikha hinkhe o borok bahai wngna. Bubagra bo khoroksa borok bwle na, human body. Tini abo simiya, kwbangma sakani, kwbangma borokni, kwbangma borok jolimani, jolijakmani, bebakno bubagrano jolijago. Bebakni pressure no bubagrani thani phaio. Bubagrano mang borok target khai. Haya da? Hinkhe bini o bokhorok ni jagao alka chini Tiprasani bokhorok hinkhe buphuru no brain damage wngo, hospital o admission wngkha. Nai to yakar kharkam hai se. Tini bubagra tabuk sujora kharya khubla na. Nini bagwi ani bagwi samung tangwi tongo hai se. Phiyaba bini ang khe abono sao bubagra kuno kok thaisa sana se nangya. Mungsa sana nangya. Bini mwkhang nukmangno sawi mano je bo tamo sana nai chwng Tiprasarokno. Chwng Tiprasarokni bagwi bo tam khlainani nai. Chwng srai srai nugwi tongo hai se. Bo aswk kha panchaloi samung tangwi tongo. Phiyaba tabuk je Tripura o bini dolni bisingono MLA bai MLA khapiya, MDC bai EM khapiya, je wnglai tongmani, O pressure bubagrani sago thara thang sadi. 100%, 1000% thangnai hai se. Bubagrani thani o chap thango, bini bokhorogo thango. Je tamung kha ani dol, tamung kha ani bodol. O bahai khe chwng samung tang mansinai kwbangma hopung thuwi muktwi thangya na chini bubagra. Yang da chapnai, central rok kok sanai, bono da tam sanai, dono da chapnai, bono da bujoknai. O gorib gorib Tiprasa no nugwi da kha khamnai. Nok kwrwi Tiprasa no nugwi da mokolni muktwi kwlainai. Kwbangma wana poja bini saka kuplung. Baksa kha bini mungno use khlaiwi tongnai tongna. Mung khai tongnai bubagrani bwskango, kintu samung khai juda. Obo haibo tongwi mano. Karon 100 jona khe 100 jona no kaham hinwi romwi maya hai se. 100 jona ni bisingo 10 jona le bo hamya to se tongnai. Baksa bubagrani mungno phano use khai tong mano. Kintu samung kha bini juda. Abo hai hinkhe ba jari sana thangkha hinkhe ba phatarni borok joto pressure rio. Phatarni borok 70% pressure rikha hinkhe te 30% ba norok bodolo tongnai rok se bubagrano pressure o khiklaio. Bubagrano muktwi hopung muktwi kwrwi norok se khaio. Chanani time kwrwi, nungnani time kwrwi, abo ba norok se khaio. Bui khaiya. Bui to khaio khaio. Norok bo khaio oboni bising bisingo. Tini norok je kutuklai tongmani abo solve khainani bo waisa uansuk khana. Bahai khe solve khainai, bahai khe hamlai rwnai borokno. Ona kichu bubagrani thani uansukmung. Phiya dolni bisingo bo rio. Baksa ba borok thangwi tamo khai tongano, tamo wng tongano, para khapilaiya, aboni bo thanglaikha Rajbari o, burung burung gate o, burung burung ang nukmani. Ang bo thangjak Rajbari o, burung burung. Thang naidi o Rajbari o, bwsa hamya bo bamwi twlanglaio Rajbari o. Hospital da amo? Ha? Bubagrani thani rang sana thango bwsano hospital twlangna bagwi. Obo gorib ya, gwnang, Swift gari chalogwi thango. Kuchuk khandani poribar ni ta. Rang gwnang family. O rang gwnang family rok se bwsa bamwi bubagrani thani kabwi thango rang sanaio. Hospital twlangnani. O Rajbari 1 ghonta, 2 ghonta thang tongkhai jotoni nomuna nuknai hai se. Sabo phai bubagrani thani, sabo yakung romwi khulumwi kap, sabo tamni personal problem tubui phai, bubagra mangda joto solve khainai. Bubagra mangda joto jagano ma nangsinai hai se. Bubagra mangsi joto jagano kok ma sasinai hai se. Hinkhe ba je 13 jona swnamani, obo kuno samgo se chukya, sana thangkhai. Hinkhe ba je EM, MDC, kuno jaga se chukya abo sana thangkhai. Joto jaga se bubagra kok sana nango hinkhe. Norok bo cherai rok hai chocolate shake walalai ma hai walalai tonglaikha. Abo bo bubagra norokno samal dinani hinkhe. Hinkhe bubagrano mangda norok chap riwi buthar sinai hai se. Norokno chapmang chapmang da bubagra bura chawi sengari phulwi bo wngo sinai, lengwi mang tong sinai. Norok aswk kha siya ta, norok dud chanai cherai rok. Hai nung khana bole. Tung phaio bokhorok hai se tungwi. Public rok bubagrano busu hamjak, norok busu hamjak chwng saimaya. Norok busu hamjak chwng saimaya. Phiya ba public busu hamjak bubagrano saidaman phunuk simi maya hai se. Bwkha chikhagwi phunuk maya busu hamjak bubagrano. Tini public o je bubagrano hamjaknai public tabuk bo tongkho. Tini je ulta pulta kaisa kuisu sanai bubagra bo tamo bujiya o borok rok sao. Bubagra nini bagwi tamo khlainani phaikha bo. O bujiya borok rok se ulta pulta kok sao. Bubagra no chwng mankha samung tangnani sujuk, omo bo de kaham tei kwrwi hai se. Ang jora jora omono uansugo, chwng aswk bosor satokjak phaimani, aswk bisi kudukma satokjak phaima, tamo satokjak khana, ang uansuk nai ta maje maje. Obo ba chini Tiprasa rokni chaya tongmungni bagwi se chwngba aswk bisi kutukma satokjak bwla hinwi jora jora ang uansugo. Phiya hai da wngwi tongo saimanya ang uansugo tamo hai. Karon omo hai rok nukha hwnkhe hai Tiprasa rok kunu dino ser kaya hinmani hai oborok muitu mano. Tiprasa bai Tiprasa business khaikha hwnkhe walai lainai hinma hai. Tiprasa bai Tiprasa rajniti khaikha hwnkhe walainai kutuk lainai. Nangwi tongo. Chini Tiprasa ni bisingo khe bokhorok thanda kwrwi. Bo social media o omo hai hinwi sakha hwnkhe bason diphuru omo hai jodu omo hai hinwi sakha hwnkhe o jodu bo khanai tongnai bo bason dimani. Bo YouTube nai tongnai, nono tongadi khana hor simi aigadi. Tamo khainani bo media naharwi sanani. O Modhu bo sachapka aphuru kai, bo mahai, mahai, mahai. Mane, kuno line kwrwi khe, kuno chapjak, o jaga chapjakmani tei nukjak si ba. Bo bo bini charina naio, bo bini charina naio. Kuno yang khe bubagrani party mo guideline sara khainai ba norok se khaio. Aram kha achuklai kanoi bubagra sohon hino aram kha salai man ble. Jodu nwng mahai samani chaliya, next time bo mahai ta sajiri te. Nakar sandi ba ungudi ekta kok tongo na line. Tabang example di so. Tini Modhu no bo saka, Modhu nwng bo mahai ta sajidi, bas kaisa guideline tongo. Kuno guideline kwrwi, bo saka, bo saka, bo saka, bo saka. Naisle o hai khe buji di. Ati khe naisle phaio hai se. Are kaisa hor wngkha kaisa twi wng di ta. O je hor wngnai no bahai khe bini sako twi rwkhlai thanda khainani. Bono norok ni hindi meeting achuk di. Norok MLA, MDC, EM joto achuk di bubagra nahar kok salai di. Are bubagra tam decide khai aphuru saimanai bole. Norok kha palta palti jobab. Mas ma rinai jesa kha bo. Mas ma rilainai. Ani si chao, bini si chaya. Ish. Ang bukhukni okhor phaio hai se. Sana muchung phaio. Alga party hwnkhe sab sajak kha norok anthani. Ang dukho nang thango hai se bubagra nuk nugwi. Bini mwkhang nukhe dukho nang thango. Ngo norokno nukha hinkhe no bokhorogo huku kai phaio. Hai se. Kwbangma kok sakha hinkhe ang tei bisi kok saliya. Ulo teibo salainai. Hinkhe tei kaisa video twi ang tuwi phai tongo. Abo hinkhe headphone thebo ma khanana hai se norok jotono. Ang tabukno o video no sawi rwo. Chini bwrwi bwsarokni kok ang sanani thangwi tongo next video o. Je pant kanoi, bra chumui, views ni bagwi kwbangma video swnamnai, anthani video bo tongo. Ang video to phunuglak, keboni mwkhang phunugwi ang video riglak. Ang blur khai photo rinai. Bo obostha kha views ni bagwi chini bukung bara Tiprajwk rok video swnam. Ang obono twiwi phai tongo next video. Phiyaba khwna phuru headphone thepai khwna di hai se. Ang kwbangma kok sitra sanai hai se, kwbangma kok sitra sanai aphuru. Hingkhai norok obono comment khai di, chini bubagrano bini bodol, Tipra Motha bodol, pressure o khida khiklai, norok uansuk naila. Bubagrani mwkhang naisigwi, nwng srapchan jaga thik khe naisik tongwi, nini mokolni muktwi kwlai ya khe ano sadi hai se. Nini mokolni muktwi sure kwlainai. Omsuk bubagrani mwkhang nukha hwnkhe omsuk khe kha khamwi phai hai se. Comment khai di bai song, je naisle nai naisle tongthu, je joli nai joli tongthu. Abo chini tungsa kogoi thangya hai se. Chini bubagra tamo khlai tong, chwng uansukma bai, nukmani bai, chwng poito chao bubagrano hai se. Hambai bai song.